This demonstration. Light combat helicopter strikes the enemy, boldly displaying its aggression. Flag of India and flag, skillfully maneuvered by the commanding officer himself and Captain Prasanna Kumar, and the second aircraft by Lieutenant Colonel Tushar Sharma and Major Sanchil. Following these in the tactical formation are the two light combat helicopters known as which is an agile and potent protocol designed for combat operations in diverse terrains. Led by Lieutenant Colonel Ranveer Grewal and Major Rajinder, and the second one by Lieutenant Colonel Tushar Malani and Major Sanil. But not least are the two advanced light helicopters, also known as drones. Leading aircraft is piloted by Lieutenant Colonel H.S. Tanwar and Major Vishal Singh, and the second aircraft by Major Rahul Chaudhary and Major Rakesh Rashid from 206th Army Aviation Squadron, the Indra Division. The Army Aviation Corps has been an integral part of the Kargil War Operation Pawan from rescue of tasks. It also has its significance in sports. बिहू नृत्य की मिठास है किसान का दिल और बहुत करते हैं. Thank you so much to all our lovely artists. इंडियन आर्मी जंग के मैदान में तो श्रेष्ठ और कौशल है ही, बल्कि भारतीय सेना के जवान सब श्रेणियों में निपुण हैं. The Indian Army draws its strength from every corner of the nation. Mari jalan apa itu? Kami ni macam tu ni kan? Mama sangat. Kita ni kita ni. Kita baru ada. Lagi nama. Apa yang ada? Dah. Apa ya? Countdown with us as he drops 5, 4, 3, 2, 1. Observe his flawless landing as he prepares to place the Durand Cup football at the center of the field. Saya kirim naik ke mana ini? Oh. Dayo जोङो क'क्राझार टाउननिफ्राय साइ स्टेडियाम थांगासिनो दङ. दायो जोङो क'क्राझार टाउननिफ्राय साइ स्टेडियामसिम दावखोलांबाय.
एसे समनि उनावनो जोङो साइ स्टेडियामखौ मोनसिगोन नोंथांमोना मिथिगौ दिनै साइ स्टेडियामाव मा दं दा होमबा नोंथांमोना नायलांबाय था आं खोन्थालांबाय थागोन दानिया जोङो थाबायनांबायसो बैनिफ्रायनो गारिखौ हगार हरासै बे मथा मथि जों 1 किल'मिटारसोआ थाबायनांसिगोन आरो दा थाबायबाय दं ससे थांब्लानो मोनसिगोन बारा गोजानबो नंखाया अरजाला थांबाय थानोसै मोनसिगोनबो नायनो दागारथार नोंथांमोना थाबायजोबनांबाय उपाय गैया नै बाइक पार्किंआ नै बेयाव बाइकफोरखौ बेयाव दोननो हायो बारा गोजान गैला मोनसै साइ स्टेडियामखौ नायदो नोंथांमोन माबादि क'क्राझारनि साइ स्टेडियामा मथा मथि टाइमाथ' जाथ'वाखैनो दंबावो 2 घन्टासो दंबावो मानसिया खिन्थु जाबायानो बहुत मानसि दे दानिफ्रायनो बहुत मानसि नै गारिफोरखौ बेयाव दोननांगौ 4 साखा लाबोयोबा सोरबा नै बेयाव दोनजोबनांगौ बेयाव दोनजोबनांगौ आरो बहुत गारि बहुत गारि दोनहैजोब्बाय हनै ससे दंबावो ससेल'थारसै थांबाय थानोसै प्लेयारफोर माजों सेग्रोमनायखौ नायनो गाखोबाय बोलो बा रावबान गैया मानसिफ्रा दासो जाहांदोंलै बारा जायाखै साजों थांनो मोनगोनदां पुलिस मोनो सोर देरहागोन नोंनि बादिनो दा बर्थमान खेला जाथ'वाखैना दा
आंनि देरहानायावथ' दा बड'लेण्डखौ देरहागोन बादि मोनो आरो बड'लेण्डआ देरहागोन ना नोंबा गल बेसे सोगोन गल बेसे सोगोन ओरैनो गरसे गरनैसोखौ देरहागोन औ गलसे गलनैल' सोगोन आरो ना टिमखौ नायोबा आरोखि ना औ नर्थ इस्टआ देरहायाना नर्थ इस्टआ देरहानाय नङा बादि बेनोसै आरोखि औ दे नर्थ इस्ट इउनाइटेड एफसिनि बे जाहैबाय कच फैबायानो आसोल ओंखारफैबाय আবাসীসকলে শিমলা কাপক ক্ৰীড়া কাপৰ অংশ হিচাপে পৰিচয় কৰি দিলে তেতিয়াৰ পৰা 1940 চনলৈকে শিমলাত টুৰ্ণামেণ্টৰ আয়োজন কৰা হৈছিলে তাৰ কিছুদিন পূৰ্বে দিল্লীলৈ স্থানান্তৰ কৰা হৈছিলে 1947 চনত ভাৰতৰ প্ৰথম ৰাষ্ট্ৰপতি মহামহিম ডক্টৰ ৰাজেন্দ্ৰ প্ৰসাদ দেৱে প্ৰেচিডেন্সি কাপৰ ক্ৰীড়া কাপ লিগাচিৰ অংশ হিচাপে পৰিচয় দিছিল 2019 চনত ক্ৰীড়া কাপক কলকাতালৈ স্থানান্তৰিত as the father of Mizoram football. I am also pleased to let you all know that he is also the chairman, League Committee, All India Football Federation. Thank you. The oldest football tournament in Asia and the third oldest in the world, over a century. As a testament to the enduring spirit of the sport, among these prestigious tournaments on the Gas floor, the Durand Cup. दै लोंनो जायगा थोलाया एकदम एसे गरम नालाय होगा। जो भी ड्रोन ऑपरेट कर रहे हैं उनसे कृपया निवेदन कर रही हूँ कि वो थोड़ी देर बंद करें ड्रोन चलाना।